Arkadaşlar herkese merhabalar. Nasılsınız, iyi misiniz? Bu videonun konusu bildiğiniz gibi başlıktan da görüyorsunuz. Tofaş Klima Projesi'nde devam ediyoruz. Şimdi şöyle arkadaşlar, yurt dışından siparişlerimizi verdik. Ama bunun tabii bir süreci var. 15 gün, 30 gün boyunca belki 1,5 ay falan sürebiliyor bu süreç. O yüzden biraz beklemede kalacağız. Tabi bu süreç olurken biz de yine çalışmalarımızı devam ediyoruz. Çünkü buradaki bir peltiyerin fiyatı 35-40 lira. İnternette bu yani yurt dışındaki fiyatı 5 lira 10 lira gibi değişiyor. Biz de mecburen yurt dışından sipariş vermeye yöneldik. Çünkü çok maliyetli oluyor. Türkiye'den sipariş verirsek yurt dışından getirmek gerçekten ucuz. Bunu da AliExpress üzerinden yapıyorum arkadaşlar. Genelde yurt dışı alışverişlerimi AliExpress üzerinden yapıyorum. Şimdi şöyle parçaların bütün detaylarını söyleyeceğim arkadaşlar. Alınan parçalar nelerdir? Hangi parçaları sipariş verdim? Bu videodan sonra videonun devamında hangi parçaları almışım onların detayını koyacağım. Şimdi tabi gerekli parçalardan sadece peltiyer değil diğer parçaların siparişlerini verdim. Ama radyatörün siparişini vermedim. Radyatör olarak arkadaşlar yani bizim bu soğutmayı ileriye taşıyıp dağıtacak olan kısmı bizim Tofaş'taki kalorifer sistemini kullanacağız. Ayrıca bir kalorifer almayı düşünmüyorum. Kendi mekanizmasını kullanacağız. Daha verimli olacak. Çünkü bütün hava kalanlarından aynı şekilde olduğu gibi soğuk havamız çıkacak. Şimdi soğuk hava çıkacak diyorum arkadaşlar ama tam olarak anlamayan arkadaşlar var. Nasıl bir sistem olduğunu bilmeyen arkadaşlar var. Onun için de arkadaşlar şöyle bu videodan devamına da tekrardan yapacağım proje ile ilgili nasıl bir sistem olacağı ile ilgili videonun devamında videolar koyacağım. Bunu yabancılar yapıyor genelde. Yurt dışındaki yabancılar ev ortamında nasıl bir sistemle olduğu, nasıl başarılı olduğu ile ilgili videoları var. Bunları koyacağım arkadaşlar. Siz de bakın. Yani ben burada anlatıyorum ama yani nasıl bir şey olacağı ile ilgili kafanızda belki planlar oluşmayabilir. Eğer bu videoları da izlerseniz nasıl bir şey yapacağımla ilgili tam olarak kafanızda bu canlanacak ve bunu daha iyi anlayacaksınız. Çünkü yorumlarda çok soru var. Yorumlarda bu konuyla ilgili olumlu, olumsuz çok soru var. İşte olurdu, olmazdı. Mühendis olan arkadaşlarımız var yorumlara yorum yazan. Ben onlardan tekrardan destek istiyorum hatta yani yapılabilecek bir projeyle ilgili daha iyi fikirleri varsa bu konuyu nasıl daha iyi bir şekilde daha soğuk daha verimli alabiliriz şeklinde daha iyi bir fikri varsa yardımcı olursa çok sevinirim. Sizin de arkadaşlar fikirleriniz varsa şu şekilde olsun böyle yapalım nasıl olacakla ilgili mutlaka yorumlar kısmına arkadaşlar yorumunuzu ekleyin.
Evet arkadaşlar, gördünüz nasıl bir sistem olduğunu. İnşallah kafanızda daha iyi bir fikirler oluşmuştur. Şimdi ben bu süreçte beklemediğim, yani bu projeyle ilgili herhangi bir şu anda bir şey yapamıyorum maalesef. Sadece ön hazırlık. Tabii ufak tefek parçalar yurt dışında da olmayabiliyor. Yani bunları Türkiye'den bulmam gerekiyor, hurdavatçılardan. Yani onları da şu an araştırmadayım arkadaşlar. O parçaları, eksik olan parçaları tamamlamaya çalışıyorum. Sorularınızı arkadaşlar lütfen yorum kısmına iletin. Beni desteklemek istiyorsanız biliyorsunuz beğen butonuna tıklamanız yeterli ve halen kanalıma abone olmayan arkadaşlar varsa da abone olursa sevinirim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.